Absolutely. So fun. Yes. Let me introduce you, Maman. Hello. So Maman is Hi. from Indonesia. Yes. Ah, Indonesia. And nice to meet you. United States, East Coast. Yeah. It's So Maman 10 o'clock. is doing lots of things. So he came to.
เลยนะฮะผมแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันมีอะไรติดขัดอะไรแจ้งนะครับทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดผ่านทาง YouTube ด้วยนะครับทุกท่านยิ้ม ขอบคุณครับ everyone smile for the live okay okay So thank you very much for the nice introduction. I didn't understand too much, but maybe I just use this because okay. So thank you, and very welcome to be here. And thank you for Surat and Katia to organize this, and thank you for the foundation to support this event. So first, we will have a session in which our great friend Tim volunteered to give some sessions. He's in now Connecticut in the evening, and he gave a talk yesterday at 2 o'clock in the morning in the ISM Tech conference. So he's a hero. He's always up all night giving GeoGebra workshops. And I will talk a little bit about an overview of GeoGebra. Then we will have the presentations or the workshops. And then in the afternoon, we will have some presentations by Vincent. And is anyone would like to give a presentation of the work? I think some of you registered for this. Maybe a 10-minute presentation, and then also we will work a little bit on materials with hands-on materials with 4D frame, and then how we can connect the physical and digital world. But I will explain this. But if you would like to give a presentation, just let me know in the break. And then I would like to welcome Tim. So he will talk about 30-40 minutes, right? So he will just give some cool stuff as yesterday, and maybe even more cool, and so on. And I will give some. I brought some GeoGebra pens and another thing, so we will distribute it during the session. And thank you, and enjoy the day, and then let's have some fun during the day. Okay, Tim. Yes. The floor is yours, right. or the Thank screen is you. yours. Sawat krap. Pom chu Tim krap. And that's all the Thai I know. So thank you for having me. I am honored to be here. And Joel, thank you for letting this be 10 o'clock at night and not 2 o'clock in the morning. I thank you. But I love GeoGebra. And I use GeoGebra a lot in my full-time teaching to foster student-centered learning, not teacher-centered. The problem in mathematics education worldwide is that learning is often teacher-centered and not student-centered. I want the student to be at the center of his or her learning. They should be. So I'm going to show you GeoGebra Augmented Reality. It's the newest app that GeoGebra has built. Okay, it came first for Apple. Okay, and a few days ago, Google just announced. Google published an article about AR Core by Google. It's augmented reality on Chromebook tablets, but it's also on Androids and those devices. So you can set this up later, but I'm going to show you here. If you have an Apple, all right, let's start with Apple. Go to App Store on your iPad or iPhone and download this app, GeoGebra Augmented Reality. It's an amazing app. And of course, it is free, as all of GeoGebra's apps are. Okay. If you have Android, okay, Android, write this down, but you want to install
AR Core by Google. You need to, if you want to use augmented reality on your Google Chromebook tablet or Android phone or Samsung tablet, anything that is not Apple, not non-iOS, you need this. And on Android or non-iOS, you also need GeoGebra's 3D graphing calculator. So Android users, Android, you need 3D graphing calculator from GeoGebra. You also need AR Core by Google. Those two apps. Okay. Maybe the other thing. Maybe you can take a yeah. picture of the if you need some. Right. If you have a Chrome tablet like I'm using tonight, you need Chrome version 69 or higher. That's all I do know. You know, you need AR Core by Google. You need the 3D graphing calculator, and pretty much that's it. Apple, iOS, iPad, iPhone, one app, GeoGebra Augmented Reality. And you can get that later, okay? But I want to show you the power of this technology when it comes to not only putting the student at the center of the learning, but it's fun. It motivates. Okay, so check this out. Okay, well, I'm going to start on the Apple version first. Okay, so I'm going to make this bigger here. So this is my iPad. Okay, let me just unlock it quickly. Okay, so augmented reality is right here. Okay, so I'm going to open it up, and you'll see up here you'll have a menu where you could look at several things. Basic solids, for example, right? Prisms, regular polyhedra, okay? And you could look at it any angle, go close, far away, okay? Students can explore virtually, okay? And, Klein's bottle, pretty cool. You can actually try to go inside. You need to be still and slow. Try to get around there, right? Anyway, I'm not gonna try, but what I love about it is making connections now to concepts students are learning in class. So you want to hit two functions right here, right? Now, there are two surfaces shown, paraboloid, right? And the blue surface, the hyperbolic paraboloid, but let's get rid of them. One thing that many students learn in algebra or pre-calculus are the conic sections. Circle, parabola, ellipse, hyperbola, right? And so where do they come from? Well, we need a cone like this, right? And we need a plane. So I'm going to type z equals 4. Now, not every high school student will know that that is the cone equation, but they don't need to. They do not need to know. Give them the equation. Let them graph it and check it out. I ask students, what does the intersection look like? What is it? And it's a circle, right? We can jump in
explore, view from any angle. We can actually go in as close as we want, try to get in there, right? You can see all around. Now, let's change the equation. Z equals x plus 1. Does anybody know what this is? What is it? Intersection. It's the parabola. Okay? Now, we get a parabola, right, when the plane is parallel, the pink plane is parallel to the cone slant. All right? It's here, 45 degrees up, and this plane, like y equals x, right? 45 degrees. Makes sense? So we get a parabola, and we can, you know, explore it from any angle virtually. It's amazing. Okay? Now we can change this equation here. And there's your ellipse, right? Explore. And to make a hyperbola, just pick a I don't know if slope is the word, but just pick a coefficient that's you know, larger than one we used before, but you get one branch, the hyperbola, right there. So one exploration that could be made so much better with augmented reality. But that's not all. We live in a three dimensions, right? So check this clock right here, right? 10:25 at night, Eastern United States, whatever. But what I ask students, this is where it's powerful. Students can now build models. To model, I ask students to create a model for this. Now, what does this look like? Describe. You got a cylinder, right? Half of a sphere, and I have a circle at the bottom, right? So now, what would the equation, at least of the sphere, be, or the half sphere, hemisphere? Well, from what if students that study graphs of function graphs in 2 dimension can do it in 3 dimensions. So watch. Oop. Now that's big, maybe too big. So to save time, I'm gonna make radius 3, kind of like this. And to fit, right? The augmented reality goes -5 to +5, and any axis. So I'm going to move it up 2. See? Like this here. And now, next I'm going to try to model the bottom. That's a circle, right? Horizontal plane. Let's try z equals -5. But that looks like a good height. But one problem, it's not a circle. Well, in augmented reality, you can restrict the domain. Take points out. So I want to map all the points where x squared plus y squared is less than or equal to 9. And look, now I can try to fit.
check it out. The pretty, I mean, not perfect, but a pretty accurate model. And just think of the connections that students are making to three-dimensional objects in the real world to the mathematics they are learning. Powerful, super powerful. Okay, and I love giving giving students challenges like this. For example, even something basic like funnel. Okay, so just to show you that you can. Now, if I try this, it's a cone. I know it's a cone, right? And so, but it's the slant is not right. It's a little off. So I need to make this steeper. Well, how do I do that? Well, I can come in here, maybe. See, try that. Let's see how well it fits. Now, if you are the teacher and your student does this, what do you think? I mean, to me, it's a we're not building a bridge, but it's a pretty good model that we can jump into and explore. Pretty powerful. Okay. Now, lots of things you could do with this app, and on online here in the group that Jos will give you the link to later. Okay, let me see here. So all of the materials in the GeoGebra groups here. So if you register for GeoGebra, go to groups and then use this. Oh. So if you go to the GeoGebra, register, go to groups, and then this is the code JCXPX, and all the materials that Tim and I will put, it will be on this link. So we can create a classroom here, and then everything will be appearing. Okay? In this book, there's one book. It looks like this. It's got eggs, egg pictures. There's an introduction, but down here are the modeling challenges. I have 20 in there so far, but like items that people love. I mean, I don't know. I love Toblerone candy. Okay, and you look at it, what's it made up of? You have two equilateral triangles and 3 rectangular lateral faces, right? But watch. We can go through it, right? You can drive right through. But see, the equations are hidden. Students cannot see equations. So now we could fit that, but it actually is an absolute value equation, right? Looks like a English letter V, but students can work together to create function models that model real world objects to scale. Okay, kind of like that. Okay, but you could do lots of different things. Okay, so right here, for example, I mean, there are several. Okay, but let me just try to pull one here, like a light fixture. But you can explore later. Okay, you see it right there. But all in this book. Okay, now with Apple augmented reality, iOS, Apple, right now
you can only enter two equations. Z has to be a function of x and y, right? Z equals a positive, Z equals a negative, but Z equals, okay? So then when I want to form a solid of revolution in calculus, right? If you think about it, right? We have a solid of revolution about x-axis here. Radius is f of x, right? And the circle has equation y squared, right, plus z squared, or y squared plus z squared equals the radius squared, right there. So that's the trick to graph surfaces of revolution in augmented reality for calculus, right? So right here, right? See, for this one, I took sine x plus 3 and rotate around x-axis. But I have to do it in two pieces, the top piece and the bottom piece right here, okay? So that's what I do in augmented reality. And that's how I actually do it. So in this particular example right here, I'll show you. This is one of my wife's lovely pottery pieces, a bowl, okay? So let me ask you, what kind of function looks like this? I think I heard someone say it. Looks like Square root. Square root, right? So let's try that in augmented reality in Apple. So I'm going to take it back out here. Let me just get my iPad. Share. Let's see. 1 second. All right, so now augmented reality. So the bowl is right here, okay? So I'm going to show you what I did to save time, but the square root of, I had to take time to figure it out, but let me see, 1.9 square root x plus 1. That was the function squared minus y squared. There's the top half, right? See, the function I rotated, this right here is the graph I spin about x-axis, right? And then z equals the negative square root of same thing. Squared minus y squared. Enter. There it is. So the bowl can go inside, but let's test it and see how well it looks. I'm sorry for the mess. My kids love Legos. All right, but here, see if we can. Not bad. All right. Bowl. But thing is, fractal. Students can create. Let the student create. Let the students build. Okay? Powerful. Powerful. So now I want to switch to Android. Okay? On the Android device, okay? Or Chrome tablets, augmented reality works right out of the 3D graphing calculator. That's the app that I'm in right here. Okay.
So now to make a solid of revolution here is much easier right now, okay? But on this device, augmented AR Core by Google is awesome, but well, actually I shouldn't say that, but hang on a second. So let's type this in. Let's type in a function. Let's type function. So f of x equals, let's say, x, right? But from 0 to 4. Here is something that geometry students and calculus students can both do for two different purposes. Okay? I want to see. Some students struggle. If I spin this around x-axis, what does the 3D solid look like? I don't know. Well, let's find out. So next, I'm going to make a slider. I type letter A, enter being down here, right? But now, settings, my slider is going to be the angle. So I'm going to do 0 to start, and 2 pi finish or end, and increment by 1/100th to make it really nice and smooth. Okay, so see 0. Now nothing here yet, but here it is. There is a command. You type it, it shows up. Surface. Touch it. See? I want to make a surface by spinning. I want to spin function f, right? Spin that many radians or degrees about the x-axis. That's all I have to type. And look how cool that is, right? Caption style. Okay. Well, anyway, but right here, see, solid of revolution, right there. 1 second. Wait a minute. I'm trying to show the settings, algebra, description. There it is. Okay, but I can rotate about the y-axis now. Change x to y and watch. Goes over here. Not just this function, but any function. Let's try sine x. See? And hidden for now. There. So we have we could rotate any graph about any axis. So now let's look at this in augmented reality. I'm going to hide the plane. There we go.
change the color quickly. Make it look nice. There we go. I like that. Or if I rotate about x-axis, looks like a fish, right? So let's look at it now in augmented reality. You'll note for Androids, there is a button that says AR right here. What you press it, okay? And what you need to do now is move it to the floor slowly. And you should see a triangles appear. That is a good thing. So what you need to do now is touch anywhere to place the object. And use your 2 fingers now. I'm actually standing up, but we can actually explore this fish here. And I can spin the slider. See? Powerful. And if you want, we can jump inside. Just like that. Okay. So this is GeoGebra augmented reality on non-iOS devices. So Android, Chrome. Okay. But that's how it looks. Okay. Now you can also, one more thing to show you here. You can also, let me clear. If you click open, you can open any public file, any resource that is available to the public. Like, for example, I have a triangular prism resource that students can use, because many students struggle with seeing it, like surface area, volume. But like, let's take a look in augmented reality. All right, I'm going to aim it to the floor. Oh, almost lost it here. Hang on. Let me try this again. You have to go slow. It's very, very sensitive to movement. Hang on. Let me try one more time. Sometimes you get really close and move back very slowly. But let's see. My Chrome tablet is very hot, so I was using it a lot before, so I don't want to push it too much. But you get the point. Okay, so that's GeoGebra augmented reality on Android. It's still very new, very, very new, and it will improve over time, just as the one on the
on iOS, Apple will as well. And one more thing, if I may, just to show you quickly, if you like what you see here with augmented reality, I post something now almost daily on my Facebook page. It's on Facebook. It's called Brzezinski Math. Usually a GeoGebra post once per day. Just ideas for teaching, for learning. Feel free to like and follow if you choose. Twitter, on Twitter, it's at @dynamic_math. And yeah, so that's GeoGebra augmented reality, and would be delighted to take questions if you have any. Thank you very much, Tim. So, thank you. Any questions? Kob kun krap. Thank you, Tim. Thank you. So, any questions Pleasure. then that you might want? No? Yes. Thank you, Tim, for the presentation. I was wondering, Sure. is this group, will this code get us to this group, you know, a week from now, for say? I want to get to where you have all these applets stored nicely, and this group will still be maintained that we can access down the road. Yes, Okay. I will never ever delete it. In fact, Thank you. right, in groups, my groups, right. Okay, 30. That's awesome. But yeah, where it says resources here, this is, yeah, everything is here. You can look at it later. Augmented reality for Android, augmented reality for Apple, okay, and lots of other things as well. So yes. Yeah. You're welcome. So in the new GeoGebra website, you can create your own groups. You can create your own. It's very similar to Google Plus or Facebook, that you can follow people and then you can collect your own resources. So I will talk about it a little bit later. So it will be possible to create your own classroom, and then maybe Tim, if you can show what you, we don't have too much time, but maybe you can do it in 5 minutes. That Yeah, how do you create a classroom? Like, and right. Well, and then this how you is- assign some things to students. I think that is then that could be Yeah, very and- useful. And then I will give an overview of what is happening. Sure, I can demonstrate that very quickly. Yes. So what I will do is find a very easy task for everybody. All right. One of these books in this group that I created here is a tutorial for teachers. So this one, creating regular polygons. This is the easiest tool, right? Or one of the easiest tools, right? All you need to do is plot 2 points and enter the number of sides. So heptagon, right? And so there you go. But I, the teacher, want to see students' work. So how do I do that? Well, in a GeoGebra group, you could find a GeoGebra resource, and up here, share. And I can assign it Google Classroom, Microsoft OneNote, right? Or a GeoGebra group. So I choose GeoGebra Day Bangkok 2018. And so directions, students, please complete now, exclamation, and then do, well, it's Sunday, it's my Saturday, but it's Sunday for you, so I'll pick 21. All right, so post now. Everybody in the room, if you're in the group, refresh URL, or you don't really have to, but
look at the 4 words: posts, members, resources, but this word is different. My word says feedback, but your word says tasks, right? So if you click on it, right, everybody in this class, right? No one has started yet, but if you would, please click on the task, click it, okay, and make a square, right? Or make a regular pentagon. I don't care. Make something, okay? And then at very bottom, you see a turn in button or submit button, okay? But your work is automatically saved here. It saves, and it's there forever. Okay. Now look, Eric is done. I see a check mark next to his name, for example, right? And I could refresh yet again. And let's see, Louis done, right? And again, I know, and this student is in progress right now. Okay. I'm sorry, I can't pronounce that name. But if I can look at Eric, I look at Eric's work. Eric, where are you? Right here. Okay, you're Eric. Okay. So this is exactly how you handed it in, right? You submit like this. And I say I can look at his work and yep. Okay, so I say great job, exclamation mark, and then I can mark it as complete or incomplete or whatever, right? And it brings me to the next student right here, okay? Whether the student is done or not, that's up to the student, not up to the teacher, right? This is not a grade book. This is formative assessment and not summative. It informs the student, it informs the teacher. Ongoing progress. So, yeah. Very good. Thank you. Any other questions? Sure. No? Okay. So let's give applause to Tim. Thank you very much. Thank you. So, thank you. It's a pleasure. Thank you. Tim, you are welcome to stay with us. I will give an overview of GeoGebra now, sure, I'll and hang out. If you want to stay, but yeah. of course you might want to sleep. Go for it. And afterwards we will start the workshops. So maybe I share my screen with you. I don't know how to do it. This is just at the bottom of the window, hit share. Okay, share. Yep. Do you see? There you go. Yes. Okay, and I have a talk. And I'll mute my mic. Okay, so should I get closer? Oh, I think I can't get closer. So yesterday I gave a talk at the conference at IPST. I would like to give you a little bit overview of how GeoGebra is developing, and also we are doing research in GeoGebra, and I would like to encourage you to be part of the research, and then we are working on STEAM education, and I will give you some examples of some of the activities what we are doing, and in the afternoon we will do lots of different kind of things. And Tim is with us, and then maybe some people on the YouTube channel. So I don't have time to complete all of these kind of things, but just giving some examples. So
I was working with GeoGebra for about 17 years now. So I met Marcus in a conference when he completed GeoGebra as his master's thesis. And since then, I was building the community. So the community is you, and there are lots of different places around the world where GeoGebra is done. So the original idea was to connect dynamic geometry and computer algebra, but you have seen Tim's presentation, and actually Tim, you can add any time in my talk as well, because GeoGebra is developing very quickly, and then it's very difficult to follow all the things, but I will just show some of the things. So now you can use GeoGebra on the web. You can download it, you can use it on your phone and tablets and so on, and then you have seen augmented reality, which I will show. So there are more than 100 million students and teachers are using it, but now in China they are adopting GeoGebra in all the textbooks, so there will be another 200 million users, and then it's an open source community, so it's free for teachers and students, so very welcome to use it. And then it's very good to meet the community who are using GeoGebra all over the world. So now it's used from essentially kindergarten to university, and many subjects, not only mathematics but physics, chemistry, architecture. Some people use it in history, and very many different kind of ways. So from high school level, it just went to all different kind of directions, because the community is developing it. And what is a very big advantage, so it's open source, and then we don't really want the community, or that there is everything is available and then free, and then we ask the community to share resources. So there is more than 1.5 million resources already available, and there are some people who are creating really amazing content, but like Tim or Vincent and Utichai, who are doing really good things. But there are lots of resources on the web which is available. So please use them, duplicate them, translate, and so on. And we have GeoGebra institutes. There are about 250 GeoGebra institutes in 130 countries. There are some in Thailand. IPST has one, and you can create a group wherever you want, and then just work together, and then it's a very nice opportunity to work. But as I said, I was a mathematician originally, but now I'm working on education research. I was leading the doctoral program and the master's program in Cambridge for 7 years. I lived there for 13 years, but now I moved to Austria, where the GeoGebra development is most done, but the GeoGebra is developed all over the world. So we have now a doctoral program on education and on STEAM education, and we have about 25 PhD students which work. I will show some of these kind of things, but what we want to do is develop a center for education research, and it would be very nice that some of you would come to us for any period of time, for a week or a year or 3 years, or if you know anyone who would like to do a PhD, we are doing it in Linz. It's free, because in Europe PhD there is no tuition, and also one so most of the courses are online. So some of the students are in Linz, some of the students are in Uruguay, in Brazil, in Iceland, in different kind of places. So I would encourage you to come with us. We are doing lots of conferences. I will do some announcement of some conferences. So it's a very vibrant community, and what we do is developing different research ideas. And then this is essentially the same program which we were running in Cambridge. So we hope that some of you will come and join us. So what kind of work we are doing with my PhD students?
Vincent, can you take some? So yesterday I gave a longer talk about the different kind of research, but so I would like to show some of the activities which we are doing in Linz, and also because GeoGebra is open source, there are hundreds or thousands of projects all over the world. So what we do is now technology is accessible. It was a problem in the 90s and then the early 2000s that students don't have computers and then difficult to get to the computer lab. But now every student has a smartphone, and there are lots of projects which is giving laptops to students and so on, so you can use it anywhere. But we are still very much in the beginning of using technology in education, especially in STEAM education. If you look at PISA, there are about 3% of the teachers are using technology, which includes PowerPoint. So then there is a probably less than 1% of the teachers in many places are using technology in a meaningful way. So we are doing research to understand that what is the technological environment. So for example, Edith Lindenbauer, my student, is looking at how functional misconceptions are arising in the technology environment. We know a lot of things that students have misconceptions when they draw on paper, but it's very different when they use technology and then how they are looking at things. And then also we have a group who is evaluating materials. So if you create some materials for desktops, that is very different when you are creating something for touch devices, for the phone. It's a very different kind of format to be able to use in the classroom. So different kind of formats need different kind of design on tablets, phones, interactive whiteboards, and so on. So there is a group who is working on this. And also we work with big organizations like Uruguay, who every student and teachers get a laptop. So this is a program running for 13 years. So last year was the first year when students graduating from school don't know how the school it is without a computer. But then the problem is teacher training. How do we train the teachers? So many times students are much more familiar with technology than students. So two of my PhD students, Fabian and Cecilia, are working on how to develop teachers training for a whole country. And they are using gamification for teacher training, which is a very interesting example that you are giving games for teachers, and then I will talk about gamification a little bit later, and then teachers are competing and there are leaderboards, and it's very, very fascinating what they are doing. Similar work in Argentina, when millions of laptops being delivered, but how do we train the teachers to be able to use the technology, and then how do we learn from the students? We were running some projects in Zambia with the help of the ARM Foundation in Cambridge. So we got some computers and tablets, and then we were running some GeoGebra work in Zambia and in England. And what was very interesting, that the students in Zambia who didn't really have mathematics classes, they never seen a computer before, they were really creative and really experimenting with mathematics. So they were much more creative than the English students who just wanted to get a better grade and then please the teacher and so on. So in developing countries, and then there is lots of things in which we can learn, because mathematics is not exactly what we have in the school. We can have lots of creativity and so on, and we would like to involve all of this kind of work. Collaboration is another work. So we collaborate. So one of them is GeoGebra materials, but there are lots of materials. How do you find the good materials? How do you find the right language, the right level, the right quality? So my PhD student who just graduated, Barbara, wrote her PhD that how do we evaluate good quality materials? And one of her results is that the author
who is creating good materials is one of the most important elements. But now we are trying to integrate her research into the GeoGebra search, that everyone can find the right kind of materials. And on the new GeoGebra website, which is like a social media website, so it's like Facebook for mathematics and for STEM, because many of the schools don't allow Facebook or other things. So we need platforms to share with the students and the teachers. And then Tim showed how you can create virtual classrooms, how you can give feedback for the students, but also you can follow some of the authors. You can follow Tim or Vincent, and it's a possibility to create groups and work together. Also, we are working on collaboration online. So then there is an effort. It's done by Drexel University, Ben Gurion University, and MIT to create some of these online collaborative platforms. And then we try to encourage not only in the classroom collaboration, but online collaboration as well. And Tim showed that there is a possibility to create a book, which means we really need to rethink that what is the role of the books in the classroom. So until now we had the printed textbook, every student had their own textbook. But there is a possibility to create that every teacher can create a book for the students. So you can compose whatever you need. Then the students can create their own textbook, just collecting all the materials. So there are already tens of thousands of GeoGebra books. So you can adopt, you can create your own, and then it's a very easy way to rethink the textbook. But we need to do research that how we can do this kind of interactivity as well. Experimentation is also very important. So in the afternoon we will do experimentations, and my PhD student Diego is working on how do we connect physical and digital reality. So it's very important to do hands-on activities, and then we can connect with the physical and digital worlds. And you know, the students are very fluent moving from physical to digital, and then we really need to look at that, what is the advantage. So we use some of the materials which we can model in the digital environment, and then we go back. So we use 3D printing, and GeoGebra has a 3D printing option now. I will talk about it later. And also, how do we use some of the teaching methods? So flipped classroom, which is becoming very popular because of the videos in which being used. So Robert, my other PhD student, is working on flipped classroom. But again, we need to train the teachers. We need to create environments where teachers can work as more like the student-centered activities. So the students are preparing before the classroom, and then just work on this flipped classroom environment, which is more than videos. So we try to focus that not only videos are possible, but at the same time we need to create videos. So Bea, my PhD student from Iceland, is working on silent videos, which is a very powerful concept. So it just came as an idea that students are very familiar creating videos, and there are these YouTuber movement and so on. So then the task, what you can do, that create short videos, half minute, 1 minute, and then give it to the other students, and they have to annotate it, and they have to give an explanation, and then the giving back to the teacher or to other students. So this is a really interesting and very powerful tool, and students are really enjoying creating these videos and then working within these videos and then sharing with each other. And then essentially it is becoming a kind of self-learning classroom, because students are posting videos each other. So many of them are doing with GeoGebra, and it's a very interesting concept. So you can see how it is working. Or students are very familiar with technology, much more familiar than many of the teachers. So there is a project in Kerala in India
where the university hires students, 10-year-old students, to become teacher trainers. And it's a very successful program because the teachers are becoming more familiar with this environment, that they can learn from the students as well, because there is many of the pressure with the technology that the students know more, and then the teacher is afraid to use technology because students can do this. But through this program, when we are learning from the students, it's much more familiar for the teachers when they go back to the school. Talking about innovation, so I talked about gamification. Fabian and Cecilia are working on gamification. So there are lots of gamified environments in the classroom, and the gamification is all around. You get points in the shops, you get leaderboards and so on. But Cecilia is working on that. We are trying to find these kind of gamification elements like points, levels, leaderboards, and then rewards, progress. That what are these gamification elements, and also what are the player types. That some students want to collaborate, some students want to explore, some want to get the higher score. So how we can help teachers to do this kind of environments. But as we know that GeoGebra is a tool to create this, create mathematics and so on. So our goal is to create a gamification editor, because most of the gamified environment on the web is already done by some concept. But what we try to do is create an environment that every teacher can create their own gamification in the classroom, or the students, if they want to create some kind of game for other students, they should be able to do this. So Cecilia is working on it, that what are the main elements of gamification, and how we can create an authoring tool like GeoGebra to create an own gamification environment in the classroom. GeoGebra sensors. So every mobile phone has at least 15 or 20 sensors. So you can use the sensors in GeoGebra, and then the tool will come out soon. So if you want to measure gravity, what do? You turn on the sensor tool and then throw your phone. And it will collect data, and then you can measure gravity. But of course, it's better to put it in a box or something not to break the phone. But you can use light and sound, GPS and so on to connect all of these sensors. So Melanie is working on it, and then hopefully it will be released. There is a beta version for this sensor as well, so we will try to do this. There is a new app on the phone, which is a calculator app. So you can turn the mobile phone into a calculator, so students don't have to buy a separate calculator. And then you can have an exam mode, which students turn the flight mode on, and then the teachers can also monitor that if they use only GeoGebra or other applications, and you can replicate in this graphing calculator on the web or on the phone and so on. But the fourth is then that what we try to do is create different kinds of calculators. So it will be a scientific calculator, a graphing calculator, a CAS calculator. So you can customize the calculators for the students, and it will be part of larger testing in some countries, and then very likely that GeoGebra will be part of the PISA testing in the later. So GeoGebra is running in the background of many other apps, and then Google, Microsoft, Apple, all of these running GeoGebra in the background of many of the apps as well. So augmented reality, have you heard this before? Yes, so Tim just showed some of his videos. So you can check Tim's YouTube channel,
And there are lots of very interesting modeling exercises as well. So All of the videos are in that GeoGebra book. yeah, all of the videos in the GeoGebra group and the exercises as well. I have a PhD student in Israel who is working on big data and artificial intelligence. So what we try to do is try to detect creativity in the classroom, creativity of the students. So it's very difficult to find creativity of the students, because usually very creative students are not the high achievers, because they look at problems differently, but finding them is difficult because they might not get the final result. So what we try to do is doing different kind of creativity measurements and giving examples when the students can work on different ways. And then we use this streaming data from GeoGebra to help the teachers to notify that there is something interesting is happening with this kind of students. Maybe you need to look at the work, what they are doing, maybe connect it with other students. So we try to use this kind of machine learning to look at creativity, and also it will give opportunities not to grade only the final results, but also look at that what is happening with the students on the progress, and also finding the students who might be not high achievers, but very creative as well. 3D printing. So now you can export GeoGebra into 3D printers. So Diego is working on this, and then we have a conference. I will give you a thing. So we are working a lot with arts and mathematics, and you can create 3D printed materials. So you can use the GeoGebra 3D or the AR, and then taking some of these materials and then do 3D printing. So all teacher students in Linz have to do 3D printing, and then it's very good for the students, and it gives lots of new challenges for the teachers, because it's not obvious that what you are printing out, what you see on the screen, and then how do we connect this kind of work. So there is if you search on the GeoGebra website, Diego created a book, How to Use 3D Printing. So you have tutorials, examples, and so on, and I think it's connected to some of team's work as well. And we work with lots of artists, and then you can use mathematical arts to do 3D printing and 3D modeling as well. I will give you some more examples of these kind of work. And of course, there are many other directions. So Melanie, my PhD student, is also working on usability research. We try to improve the interface of GeoGebra with eye tracking and other things. And there is a solver application. So there is one student who is developing a step-by-step solver. So it will be available soon. So you can just give equations and so on. And there is a new GeoGebra notepad, which is an application for interactive whiteboards and for tablets. So you can take notes. It turns into text and equations and so on. So it will be a GeoGebra notebook. And also we are trying to improve the GeoGebra materials website. So for tagging for different school levels, topics and categories, and the lesson plans and so on. And then also, as Tim showed, that you can include text, videos, and whatever to create this kind of environments as well. And why we are trying to do this is we really would like to involve teachers and students in research. So probably you know I work a lot with Finland and with our friend Christoph. So all teachers in Finland have to do research, and then probably you see that there is a lot of very good things is coming out of Finland, because
very highly trained teachers and students. So please get involved in these kind of things, and then and work on, and we try to help the community with these kind of coordinations. And then probably there are other fields of GeoGebra which is developing, but I don't know about. Tim, do you know any other stuff which is in progress? Because there are so many developments, and I try to catch up. Too many to count. There really is. It's amazing. I think you touched on all that I could think of. Yeah. So what we try to do is try to do so. And then thank you, Tim. So there will be other stuff anyway. So since we don't have too much time, and then we had a project in Hungary where we trained teachers in how to integrate technology into all schools in Hungary. So we worked with 950 schools and 2,500 teachers. If you are interested, I can give some details about it. All of these materials available. But what I would like to show that we are working on STEAM education. So STEAM education is including the arts, but arts in a broader sense. It's design, creativity, creation, and so on. So what we try to do is integrating some of these activities, and what is very interesting that so in Finland this has been going on for a long time. That how we can include art, and then probably you know that there will be no subjects in Finland. So they are trying to connect in this kind of interdisciplinary learning, and we are working on a review on STEAM education with my colleagues in Cambridge, and then try to look at what is the pedagogy, that how we can bring back creativity into the classroom from different perspective, and then have this kind of transdisciplinary moving. So from disciplines, from mathematics, for example, to connecting with history and all this kind of work. I will give you some examples. And what is very interesting is that Korea started to integrate STEAM education, and many European countries as well. So probably you know Korea is one of the highest achieving country on PISA, like Singapore as well. But students are very unhappy. Right? They don't really like mathematics and science because they have to take the test all the time. They are not too creative because the more time they spend in the school, the less creative they become because they are working on the exam. And then also it's a very big problem that the students are depressed and committing suicide, and there's so much pressure. So Korea realized that it needs to be done something because then they cannot, without creative graduates, it's not really possible to do research and innovation and startups and so on. So they are thinking ahead that how to change education like Finland in the next 10, 20 years, moving from the tests to the more creative way of STEM education. So they are working on STEAM, and then Christoph is now in Korea, and I go there to help them. So they have a very interesting program, and it would be very nice to see that what they are doing, because Finland has been doing it for many years, but changing a system which is based on tests is much more interesting to see. So there is lots of this kind of creation and STEAM activities in Korea. So I would like to give you some examples on what we are doing in STEAM education and how we can integrate this. So Christoph and Diego, we are working on some of these activities. And one example is creating the geodesic dome. Probably you've seen geodesic domes before. So this is one of the a very strong structure which was developed by architects, but it also has very rich mathematics and physics and so on. So we use 4D frame, which is also a Korean thing. It's designed by an architect, Hogul Park, in
in Korea, and it's very cheap, very strong material, so you can build small ones. In the afternoon we will do some of this, but also you can build large structures like 3, 4, 5 meter high structures, and then we work with students, and it's really much based on collaboration. It's a very complex activity to create this kind of dome. There are about 1,000 materials, and then students have to work within a group and across the group to create this geodesic dome. And they are building it, so usually when we give workshops for students, they can do it for 1.5, 2 hours. We do the same for teachers. It takes about 4 or 5 hours because coordination across teachers is much more complicated. And also what they do is that they are modeling it in GeoGebra. So Diego is working on how we can use physical activities to connect with digital activities. So in that case, we will be able to discover the mathematics behind the building. We can explore symmetries and so on, and then we can do new designs which can be done in the physical world. So how do we move between the physical and digital world is a very interesting way for students, because students are really living in these digital environments. But we can get it further, so it could be like a half year or an entire year activity to work based on the geodesic dome and then go to many other directions. So in Finland, they created the world's largest ice dome, which is a very complex project because ice is very heavy. So there were architects from the Netherlands and from the UK helping that how do we create this structure, but geodesic dome is very strong, so it became a national project. So it was about 7,000 students were involved, so they created the geodesic dome. There were science festivals inside, and then they explored in the classroom. They went back to their schools and then work on this. So there is lots of things what you can do with the geodesic dome to connect with architecture. If you look around in Bangkok, you will find many of these structures building malls and buildings. So it's a Disney World in the world's most Nordic buildings. Of course, you can do it with origami. Natalia, my other PhD student, is working on origami and GeoGebra. That's how you can do this. You can connect it with computer programming as well, and with arts, or what you can do, you can go to the extreme. You can do mathematical hairdressing, which is Christoph is a volunteer. So next year in our conference, you can get a geodesic dome haircut. We will have some people doing this, so you are very welcome to join. And also we work with the Ars Electronica Center. So there is a big festival in Linz, which is Ars Electronica is one of the leading institute for technology and the future. That's how we connect society and technology. So there is a big festival with more than 100,000 people every year. One of the most prominent science festival, which has a place, create your own world. So there are thousands of students are coming. So last year we did the geodesic dome project, and we did some modeling with GeoGebra, and then this is a video showing lots of robotics on this version. He's a very famous artist working on robotics and arts in New York.
we will do in the afternoon. These are robots from recycled material, so you can take the trash and then you can build robots from trash. I think it's enough to see, and then also we can connect GeoGebra and then this kind of STEAM activities with history. So Diego, my PhD student, is found a book with Leonardo da Vinci, and then he had an idea to recreate it physically and digitally. So he's from Brazil, so you can find all of his work on the GeoGebra site. So they have been creating these Da Vinci bridges from woods and in GeoGebra, and also you can create lots of other things. So, for example, a catapult, but you have to be careful not to hit the screen. And also in a 4D frame. And in GeoGebra, and there are lots of opportunities moving from physical to digital to learn, because you have to have very different skills, and then you can use the skills and the knowledge in building in different directions as well. So, as I said, we do lots of robotics from recycled materials or 4D frame. So 4D frame is a very flexible material. And for example, this is a robot competition in Korea, which is happening now. Actually, there are tens of thousands of students working on this. Or in the afternoon, we will build some structures, and then you can use drones to use these materials, and then you can model. So it will be connected to GeoGebra as well. And Diego is also working on game design, which means that students are playing lots of different kind of games. But the idea was that why don't they create their own games? And there are many different ways to do this kind of thing. So they can create games in GeoGebra. So it was a project in Canada when the students are using GeoGebra games. But also what you can do is that you are creating games in GeoGebra and then take it to the physical world. So they printed out all the games, so you can play it online and offline, and you can do lots of this kind of modeling of these tools. So you can do this kind of modeling and work on this kind of games. So 3D printing is becoming an important part. So we invite some artists, and then if you come to the Bridges conference, which I will announce soon, then there will be hundreds of artists working on 3D printing. And I have a new PhD student, Eva, who is an artist, and then she is creating 3D printed arts. And then what we try to do is creating design of mathematical arts. And then also we want to create a repository for open design. So you can download the materials printed by yourself, or you can order these kind of materials. And then we try to create some of these designs and then create an open design repository similar to the GeoGebra
materials website to connect in this kind of work as well. We have many other projects. So, for example, this is a project in Finland, Spain, England, and Hungary, when the students are creating STEAM education materials, and then they are teaching their other kids in the schools. So they try to see that how they can inspire other students. So they go to their own school, to the schools in the same country. They give online sessions. So you can check all of these materials. Probably you know Microbit. Have you heard of Microbit? It's a small computer. It costs like $10, and then you can do lots of computer programming, and you can use it for all different kind of activities. And we have many projects with this. We work in South Africa. There is a big GeoGebra and art competition. And actually, if you are interested in STEAM education or GeoGebra and art, if you search on Facebook, it's arts and or STEAM and GeoGebra, you will find a group, and there is amazing activities in which you can do. So it's GeoGebra STEAM, and you will find really amazing work. We also try to work on cultural fact that how you can use your local culture. So we just had a summer school in Israel, so you can look at architecture, paintings, religious texts, and so on, to look at that what is the mathematics behind these kind of activities. There is a project in Finland which is connecting dance and mathematics. So students are dancing in the classroom, and then they are learning mathematics through the dance. We have many conferences, like the Academy conference in Coimbra, where we had a new session on technology and arts. So, and also the European Union is integrating STEAM education in many countries. So with Christoph, we are giving seminars for the EU. We are part of these machine learning activities. So GeoGebra will be developing into the way to support teachers and students through artificial intelligence. And I think I need to finish soon, but also the cultural work, that many of the cultures include mandalas, which is also very rich in mathematics. So you can give workshops on mandalas, and we go to festivals. We are creating these mandalas. We are modeling it in GeoGebra, or you can create it from vegetables, which is, I think, in Thailand is very famous. And then, while discussing mathematics, we are eating the mandalas together with the students. And of course, you can do this kind of exploration of mandalas in GeoGebra as well. So you can create websites to connect vegetables with GeoGebra. Okay, and we had a project in Cambridge when we connect music with technology. So we use Raspberry Pi, which is also a very cheap computer. And students are writing programming. They are connected to mathematics as well. And essentially, the students are DJing their own music through programming and mathematics. And then what is very good, that we have lots of girls included in the project, because it's very difficult to attract girls in mathematics and teaching. So we organized the Bridges conference, and I think Katia was there sometime. So the Bridges conference is the world's largest mathematics and arts conference. We invite very famous speakers. Do you know who is this person? Anyone recognize? His name is Ernő Rubik. So he is the inventor of the Rubik Cube, and then he is looking at how we can use design for education. So he gave a very important talk that design and then creativity is part of education. We have many of these exhibitions. This is a very interesting exhibition by a Dutch mathematician woman.
So she's collecting sand from all over the world. She created this mandala in a church in Hungary, and on the last day of the conference she composed music and dance, and she was dancing on these mandalas. So it's a very interesting way to connect arts and mathematics. And we always build something which is giving pieces of materials to the participants. So this is a DNA built by 4-year-old kids and Nobel Prize winner physicists. So it's very interesting to see the community is developing in different ways. So we had the Bridges Conference in Finland, and then these are some of the mathematical arts, which is exhibited. So there are about 300-400 artists coming to the Bridges Conference. There are some other artists who are creating pancakes. So he invented a pancake printer, so students design their own pancake. We print them, make them, and then they just do the design of their own. And it was in Waterloo 2 years ago. And this year we had the Bridges Conference in Stockholm at the Nobel Center. So it was very interesting to give a talk where the Nobel Prize is given. So it was a very big honor. But we are organizing the Bridges Conference next year in Linz. So you are very welcome. I give you some of the cards. And if some of you could come, it's a really amazing conference with artists and mathematicians and all different kind of way. And I'll show you a video of how it is, and it's a very nice place to be. And of course, after this, there will be a GeoGebra conference as well. These signs are really printed there, so it was created by a light painter artist. So he went to these places and then created these lights by a special equipment. So it's not text, but it's done at the place. So hopefully some of you will be able to come. So we are organizing it with Johannes Kepler University and Ars Electronica Center. So I think we need to finish because we need a break. So you are very welcome to work with us in GeoGebra and then also in the research in Linz. And thank you very much. So these are some of the activities, but there are many, many more which is involved in the community. And then hopefully you will be able to contribute to this one. And I think we have plenty of time during the day to discuss it. And then we will do some of these activities after the workshops. Thank you ครับก็เดี๋ยวเราจะ
พักเบรกกันครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เราจะมาเวิร์กช็อปแต่นี้มีเรื่องประกาศหลายเรื่องเลยนะครับรวมถึงเวิร์กช็อปด้วยนะครับหนึ่งก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะต้องจดนะครับหนึ่งอาหารเที่ยงท่านใดอยากจะสั่งอาหารเที่ยงเดี๋ยวเราจะไปสั่งแล้วเตรียมไว้ให้นะครับก็แจ้งที่ด้านหน้าด่วนนะครับอาหารเที่ยงเมื่ออาหารเที่ยงมาแล้วเราจะรับประทานรับที่ชั้น2นะครับนี่คือห้องนี้คือชั้น4อาหารจะอยู่ที่ชั้น2ตอนเที่ยงนะครับแล้วตอนบ่ายโมงตรงเรากลับมาที่ห้องนี้นะครับบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงกลับมาที่ห้องนี้เรื่องเวิร์กช็อปนะครับแบ่งเป็น3ห้องด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวให้เลือกได้แต่ว่าห้องเนี่ยมันก็มีที่นั่งจำกัดนะครับห้องนี้406นะครับจะเป็นเวิร์กช็อปโดยอาจารย์วุฒิชัยเนี่ยจะวุฒิชัยอยู่นี่นะครับวิทยากรของเราซึ่งจะนำเสนอเป็นภาษาไทยนะครับเพราะนักเรียนเชิญคุณครูไทยที่ห้องนี้เริ่มตั้งแต่เบสิกพื้นฐานไปจนถึงแอดวานซ์ได้เลยนะครับแต่ใน1ชั่วโมงนี้คงทำอะไรไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็อาจจะเริ่มต้นภาษาไทยนะครับอยู่ที่ห้องนี้นะครับแล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์ตั้งอยู่ที่นี่อยู่แล้วด้วยนะครับส่วนอีก2ห้องจะอยู่ที่ชั้น3เดี๋ยวผมจะเขียนหัวข้อไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะครับวินเซนต์ลิว from Singapore นะครับท่านจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับท่านจะนำเสนอหรือจะสอนเราในหัวข้อdesigning mathematical exploratory activity นะครับก็จะเป็นการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนคณิตศาสตร์แบบที่จะให้เด็กๆได้สำรวจตรวจสอบเพื่อการเรียนรู้นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ในห้องนี้ครับจะมีที่นั่งอยู่ประมาณ14ที่ได้นะครับ14ที่นะครับถ้าใครสนใจหัวข้อนี้ก็มาที่นะครับรูวินเซนต์รูตรงนี้นะครับอยู่ชั้น3แล้วก็ห้อง301อยู่ใกล้ๆกันนะครับเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับมิสเตอร์มามานอยู่ข้างหลังนี้นะครับ from Indonesia จะเป็นวิทยากรให้เราผมไปถามมาแล้วหัวข้อที่จะสอนเราคือจะทำapplied construction GeoGebra applied construction นะครับก็จะอยู่ที่ห้อง301นะครับที่ห้อง301นี้จะมีคอมพิวเตอร์ตั้งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าที่ห้อง303เนี่ยนะอยากจะแนะนำว่าท่านที่นำคอมพิวเตอร์มาน่าจะไปเข้าห้องนี้ ดีจริงไหมฮะเดี๋ยวผมจะเขียนหัวข้อไว้ให้ตรงนี้นะครับอีกทีหนึ่งให้คุณครูเข้าให้ทุกท่านเข้ามาแล้วเดี๋ยวมาเลือกดูนะครับเดี๋ยวมาเลือกดูนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเอากระดาษวางไว้ให้เพื่อลงชื่อเพื่อที่จะนับดูว่าเป็นไงบ้างนะครับเอาละส่วนเบรกของเรานะครับจะอยู่ด้านหน้าเฉพาะด้านหน้านี้เนาะแต่ถ้าเลี้ยวจะเลี้ยวไปนะมันจะเป็นเบรกของห้องอื่นเพราะวันนี้มีการอบรมหลายเรื่องจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับห้องน้ำถ้าไม่พอที่ชั้นนี้ขึ้นลงได้ตามสะดวกนะครับมีหลายชั้นนะครับส่วนประกาศอื่นๆเรื่องอื่นๆมีอีก 2-3 เรื่องเดี๋ยวค่อยประกาศนะครับรวมถึงวุฒิบัตรที่จะมอบให้คุณครูด้วยโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวตอน11 โมงตรงเนี่ยเดี๋ยวเราจะย้ายแยกห้องกันงั้นตอนนี้เบรกก่อนเบรกแล้วก็รีบเข้ามาดูว่าหัวข้อในการอบรมเป็นไงบ้างอยู่ห้องไหนนะครับแล้วเดี๋ยวไม่ลงตัวยังไงเดี๋ยวผมจัดใต้ต้นไม้ให้ได้ไม่ต้องห่วงแถวนี้มีที่เยอะนะครับเชิญครับเรียนเชิญตามอัธยาศัยครับห้องน้ำเบรกครับและเดี๋ยวผมเขียนให้ตรงนี้นะครับเบิร์นพิมพ์ไม่ทัน
หน้าตาของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับอาจารย์เปิดโปรแกรมหรือยังครับทีนี้นะครับอาจารย์เห็นลูกศรตรงนี้ไหมครับทางขวามือนะครับคลิกขึ้นมาเลยครับตัวนี้จะเป็นมุมมองนะครับที่เราใช้งานนะครับตอนนี้มีมุมมองที่เราใช้งานอยู่2มุมมองก็คือมุมมองของ Algebra แล้วก็มุมมองของกราฟิกนะครับตัวนี้จะเป็น Algebra ครับตัวนี้จะเป็นกราฟิกนะครับซึ่ง2มุมมองนี้จะใช้ร่วมกันยังไงนะครับอาจารย์สมมุติว่านะครับผมเลือกเครื่องมือจุดมา1โอเคจุดนะครับตัวนี้เครื่องมือจุดนะครับลองวางก่อนปุ๊บโอเคนะครับอาจิบ้าก็จะขึ้นพิกัดให้ใช่ไหมครับอาจารย์อาจารย์ได้เหมือนผมไหมครับนะครับนี่คือการใช้งานร่วมกันนะครับเราจะมาเรียนรู้เครื่องมือนะครับของมุมมองกราฟิกก่อนนะครับอันแรกตัวนี้นะครับก็จะเป็นจุดนะครับแล้วก็จุดตัดจุดกึ่งกลางนะครับตัวนี้ก่อนนะครับเริ่มไล่จากทูลก่อนนะครับอันที่2ตัวนี้ครับนั่นก็จะเป็นเส้นนะครับเส้นตรงนะครับส่วนของเส้นตรงที่ผมชอบตัวนี้นะครับอาจารย์โพลีไลน์ตัวนี้ครับอาจารย์โพลีไลน์ตรงนี้นะครับอาจารย์ลองลากเลยนะครับเสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกเลยนะครับโอเคหายนะครับเสร็จแล้วกลับมาจุดเดิมนะครับลองลากดูปกตินะครับเราสร้างในโปรแกรมอื่นเขาจะคิดเป็นเส้น1เส้น2เส้น3เส้นใช่ไหมครับส่วนของเส้นตรงแต่ใน GeoGebra เป็นอ็อบเจกต์ชิ้นเดียวกันนะครับทำไงถึงรู้ว่าเป็นอ็อบเจกต์ชิ้นเดียวกันนะครับตัวนี้ครับอาจารย์1ดูจากตัวนี้ครับ Polyline 2ให้อาจารย์นำจุดนะครับไปวางไว้ตรงนี้เลยจุดวางบนเส้นเลยครับอาจารย์จุด F จุด F อยากเปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสีได้นะครับอาจารย์เปลี่ยนสีได้เปลี่ยนที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนสไตล์ของจุดได้นะครับทำยังไงนะครับอาจารย์เลือกจุด F ครับตรงนี้ครับนี่คือเปลี่ยนสีถ้าของท่านใดไม่ขึ้นนะครับตรงนี้นะครับคลิกลงมาปุ๊บสีนะครับเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนสไตล์ของจุดได้นะครับขนาดของจุดตรงนี้นะผมทำเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็เพิ่มขนาดให้เขาเป็นสีแดงนะครับได้ไหมครับอาจารย์ท่านใดไม่ได้ยกมือเลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์พงศักดิ์จะไปหาครับไม่ได้ใช่ไหมครับต้องช่วยกันนะครับโพลีไลน์นะครับอาจารย์ต้องเลือกโพลีไลน์ตรงนี้ครับอาจารย์ก็มาจิ้มเลยครับมีท่านดร.คำสิงห์นะครับช่วยด้วยนะครับแล้วก็เอาจุดมาวางนะครับจุดวางปุ๊บแล้วทีนี้อาจารย์ต้องการเปลี่ยนนะอาจารย์ต้องการเปลี่ยนอะไรอาจารย์ก็เลยนี่เปลี่ยนสีได้นะครับเปลี่ยนขนาดโอเคนะครับทีนี้นะครับเราอยากให้จุดมันวิ่งเราต้องทำยังไงนะครับจุดจะวิ่งได้ก็มี2อย่างครับ1เขียนสคริปต์2สั่งให้มันทำเลยนะครับอาจารย์ต้องการให้จุด F เนี่ยของผมเป็นจุด F นะวิ่งบนโพลีไลน์คลิกขวาที่จุด F ครับแล้วอาจารย์จะเห็นคำว่า animation on อาจารย์เห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมครับอาจารย์
อาจารย์คลิกไปเลยครับคลิกไปเลยนะตรงนี้นะครับตรงนี้เห็นไหมครับเจอไหมครับผมคลิกเลยครับปุ๊บจุดก็จะวิ่งโอเคไหมครับจะหยุดยังไงตรงนี้ครับอาจารย์ปุ่มตรงนี้เห็นไหมครับกดหยุดได้กดให้เขาเคลื่อนที่ได้โอเคไหมครับแล้วทีนี้การเคลื่อนที่ของเขาจะให้เคลื่อนที่ไปยังไงไปข้างหน้าครับผมอันนี้คือโพลีไลน์ใช่ครับเป็นเรียกเป็น1 object นะครับแล้วทีนี้ต้องการให้เขาวิ่งไปวิ่งมาล่ะเราจะไปเซตค่าตรงไหนนะครับอาจารย์ตรงนี้นะครับอาจารย์กด stop ก่อนคลิกขวาครับobject property นะครับตรงนี้สำคัญนะครับอาจารย์ object property ตรงนี้นะครับมีให้ตั้งค่าเยอะแยะนะครับตรงนี้แหละครับสำคัญทีเด็ดของเขาอยู่ตรงนี้ครับอาจารย์จุดชื่อเปลี่ยนได้นะครับอาจารย์ name นี้อาจารย์อยากให้ขึ้นพิกัดด้วยไหมหรือจะให้ขึ้นค่าด้วยไหมเขาก็ทำได้อาจารย์ลองคลิกดูนะครับตรงนี้นะครับทีนี้ color นี่ไงครับเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ color นะครับ style นะครับ style จะเอาจุดแบบไหนยังไงครับที่ผมบอกว่าจุดนะครับสามารถเลือกแบบได้โอเคนะครับนี่ตรงนี้ครับ algebra นะครับตรงนี้นะครับควบคุมการเคลื่อนที่ของเขาspeed นะครับspeed 3หรือ speed อันนี้คืออัตราส่วน1:10นะครับตัวนี้ speed ตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ครับเราต้องการควบคุมให้เขาเป็นยังไงนี่เคลื่อนไหวไปมาไหมโอเคไหมครับเคลื่อนไหวไปมาไปครั้งเดียวหรือกลับนะครับแล้วก็เหลือไปครั้งเดียวตรงนี้นะครับเราต้องมาตั้งค่าตรงนี้ลองให้เขาเคลื่อนไหวไปมาดูนะครับตรงนี้อันแรกนะครับแล้วก็ปิดไปเลยครับอาจารย์แล้วก็กดให้เขาทำแอนิเมชันเห็นไหมครับเขาก็จะเคลื่อนไหวไปมาโอเคไหมครับเขาก็จะเคลื่อนไหวไปมาโอเคได้ไหมครับอาจารย์ได้นะครับอันนี้คือโพลีไลน์นะครับเอาไว้ทำกราฟเส้นโอเคนะครับอาจารย์สบายเลยนะครับเอาแบบการสอนกราฟเส้นนะครับสั่งให้เขาหยุดก่อนนะครับทีนี้นะครับมาดูตรงเส้นต่างๆนะครับก็จะมีเส้นตั้งฉากนะครับเขามีให้นะครับเส้นตั้งฉากเส้นขนานเส้นแบ่งครึ่งมุมเส้นสัมผัสนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ทางสถิติก็ใช้เยอะนะครับตัวนี้ regression นะครับอาจารย์เดี๋ยวจะพาทัวร์เครื่องมือนะครับมีให้ครับอาจารย์มี regression ให้นะครับตัวนี้ locus ก็สวยนะครับเอาไว้สร้างรอยต่างๆนะครับถ้าท่านไหนที่เคยสร้างใน GSP นะครับก็จะรู้ว่า locus เนี่ยเป็นยังไงนะครับโอเคอันนี้ยังไม่เจาะลึกนะครับมาตัวนี้ครับอาจารย์เครื่องมือถัดไป polygon นะครับอาจารย์ลองเอามาจิ้มดูสิครับตัวแรกนะเขาจะเกิดอะไรขึ้นมาให้นี่โชว์ขึ้นมาให้เลยครับเขาบอกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม
โดยมีส่วนของเส้นตรง3เส้นถูกต้องไหมครับG H I นะครับแล้วอาจารย์สังเกตตัวเลขตัวนี้ได้ไหมครับมีมาด้วยตัวนี้คือความยาวแล้วตัวนี้แหละครับอาจารย์ที่1อาจารย์ลองเดาซิที่1คืออะไรที่1ที่1อาจารย์ลองเดาสิครับคืออะไรพื้นที่ครับอาจารย์โอ้โหโปรแกรมนี้โอเคเขาฉลาดมากเขาให้มาเลยแต่ว่าเวลาเราจะไปสร้างสื่อการสอนเนี่ยเราจะทำยังไงซึ่งเขามาให้หมดแล้วโอเคไหมครับทีนี้ได้แล้วเนาะเรารู้แล้วถามว่าตัวเลขเหล่านี้เราเอาไป operation กันได้ไหมได้ครับเช่นผมต้องการหาความยาวรอบลูกผมก็ต้องทำไงครับเอา g บวก h บวก i โอเคครับอาจารย์อาจารย์ตรงนี้นะครับตรงนี้เขาเรียก input bar ของอาจารย์จะอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับแต่อาจารย์อยากเอามาอยู่ด้านบนเหมือนผมไหมอยากนะครับต้องอยากนะครับ ไปที่เมนูวิวครับ layout อาจารย์เห็น layout ไหมครับlayout ตรงนี้ครับเป็นการตั้งค่าหน้าตาของเขา input bar อาจารย์ก็ติ๊กเอาไว้ข้างบนเหมือนผมก็ได้เนี่ยเห็นไหมอาจารย์ก็ติ๊กขึ้นมาเลยแล้วอาจารย์ก็ปิดไปเลยเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาให้เองได้ไหมครับขึ้นมาไหมครับขึ้นมาเหมือนของผมไหมขึ้นเนาะโอเคนะครับต่อไปเราก็จะตั้งตัวแปรมา1ตัวผมใช้คำว่า sum แล้วกัน sum นี้ให้แทนผลรวมของความยาวของเส้นรอบลูกความยาวของเส้นเนี้ยรวมกันโอเคไหมครับโอเคเนาะเราก็จะพิมพ์เข้าไปว่า sum แต่มันจะขึ้นอะไรไม่รู้เอา sum t แล้วกันนะครับ sumเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ sum ปุ๊บจะเห็นว่าเฮ้ยมีมาให้แบบนี้ด้วยมี help มาให้ด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันนะครับมันคืออะไรผมให้ sum t เท่ากับมีตัวแปรแล้ว1ตัวจะรับค่าผลรวมของเขาใช่ไหมครับเราก็เอาตัวอะไรครับ g บวก h บวก i อาจารย์สังเกตเป็นยังไงครับตัวอักษรต่างกันไหมต่างไหมครับถ้าเกิดมันมีอยู่แล้วนะถ้าเกิดมันมีตัวแปรอยู่แล้วตรงนี้นะจะสังเกตว่าตัวอักษรจะขึ้นสีฟ้าสีม่วงๆนะครับแสดงว่ามันมีตัวแปรอยู่แล้วเราอย่าไปตั้งชื่อซ้ำกับเขาโอเคไหมครับกด enter ครับอาจารย์นี้ปุ๊บซ้ำมาแล้วครับอยู่ใน number โอเคนะครับอาจารย์ลองขยับจุด h สิครับซ้ำเปลี่ยนไหมซ้ำทีเปลี่ยนไหมเปลี่ยนนะครับลองขยับนะเนี่ยของผมออกมาอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะขยับลองดูปุ๊บเปลี่ยนนะครับทีนี้คำถามถัดไปคือทำยังไงเราจะดึงตัวเนี้ยมาแสดงให้เด็กเห็นได้โอเคไหมครับก็จะเป็นการแนะนำเครื่องมือต่อไปคือเครื่องมือ text โอเคไหมครับtext นะครับ text อยู่ตรงไหนครับ text อยู่ตรงนี้นี่นะครับ
จารย์ลองเลือกมาดูสิครับ take นะครับtake ผมจะวางตรงนี้แหละอาจารย์จะสังเกตว่าเขามี LaTeX Formula ให้ด้วยซึ่งคนที่เรียนทางคณิตศาสตร์หรือทางวิทยาศาสตร์นะครับจะใช้ LaTeX เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยจะรู้จักโค้ดเป็นอย่างดีนะครับแต่เราไม่ต้องจำเป็นต้องรู้ครับเรามีให้เลือกนะครับสมมุติว่าเราพิมพ์ไปเลยครับความยาวด้านนะครับความยาวด้านไหนล่ะเอาตรงนี้นะครับ GH ด้าน GH ชื่อ I นะด้านอาจารย์ลองติ๊ก LaTeX Formula สิครับตัวหนังสือเขาจะเปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนไหมครับภาษาไทยจะยังไม่เห็นความสวยงามครับอาจารย์แต่ถ้าเกิดภาษาอังกฤษนี้จะเห็นความสวยงามอย่างชัดเจนนะครับความยาวด้านอาจารย์พิมพ์ GH เข้าไปครับไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับเท่ากับอะไรดี GH นี่เท่ากับอะไรครับความยาวตรงนี้เท่ากับค่าไหนครับค่า I เท่ากับเท่าไหร่ครับนี่ก็มันเชื่อมโยง I เท่ากับ 5.03 อาจารย์จะพิมพ์ 5.03 โดยไม่ได้เพราะถ้าผมขยับจุด S ออกไปมันก็จะเป็นค่าอื่นใช่ไหมครับอาจารย์ก็ต้องไปเลือก Object ตรงนี้ครับอาจารย์ตรงนี้ครับ Object เห็นไหมครับ Object อาจารย์มาหาค่า I ครับโอเคไหมครับทีนี้ข้อความอาจารย์ก็จะเป็นแบบที่เขาเรียกว่าแบบไดนามิกแล้วถ้าเกิดจุดใดจุดหนึ่งเลื่อนนะครับข้อความตัวเลขตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามความยาวของ I โอเคไหมครับอาจารย์backslash นี่เอาให้ครบนะครับ backslash ด้วยนะครับเพราะต้องการเริ่มบรรทัดใหม่นะครับ backslash เข้าไป2ตัวนะครับความยาวด้านนะครับอาจารย์พิมพ์ให้ครบเลยครับความยาวด้านต่อไปด้านไหนครับความยาวด้าน HI นะครับเท่ากับค่า G นะครับแล้วก็ backslash นะครับอาจารย์ให้ครบเลยนะครับเอาให้ครบนะครับแล้วก็สุดท้ายได้ครับอาจารย์ copy วางได้ครับสุดท้ายก็รวมนะครับ
อาจารย์พิมพ์เสร็จแล้วอาจารย์ก็กดตกลงเลยนะครับกดโอเคเลยมาแล้วนะครับอาจารย์สามารถขยับได้เลยทีนี้อาจารย์ลองขยับจุด H ลองดูครับเห็นไหมครับตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ลองไม่ติ๊กลองดูครับว่าตัวหนังสืออาจารย์จะเป็นยังไงนะครับลองถ้าไม่ติ๊กตัวหนังสือจะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าติ๊กตัวหนังสือจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับอาจารย์พวกสัญลักษณ์ต่างๆนะครับต้องใช้นะครับอาจารย์ถามได้นะครับอาจารย์พิมพ์ใส่ครับต้องพิมพ์ก่อนแบ็กสแลชครับครับใช่ครับถ้าเกิดหลังแบ็กสแลชปุ๊บเขาจะคิดว่าเป็นบรรทัดใหม่โอเคไหมครับอาจารย์ลองดูตรงนี้นะครับถ้าเกิดเป็นสัญลักษณ์ที่เป็น a ส่วน b หรือว่า x ยกกำลัง a x ห้อย a อย่างเงี้ยเลเทคเขามีให้นะครับหรือพวกอินทิเกรตต่างๆนี่ตรงนี้ครับเครื่องหมายต่างๆตัวนี้ทำไมผมถึงสอนตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้แหละสำคัญนะครับอาจารย์มีให้หมดนะครับอาจารย์อย่าลืมโน้ตไว้นะครับตรงนี้มีให้หมดนะครับเป็นเมทริกนะครับเป็นรูปแบบต่างๆนะครับโอเคทีนี้บางคนบอกว่าตัวหนังสือมันไม่สวยมันเปลี่ยนได้ไหมนะครับเปลี่ยนฟอนต์ไม่ได้นะครับข้อเสียของเขาคือเปลี่ยนฟอนต์ไม่ได้แต่เปลี่ยนสีได้เปลี่ยนขนาดได้ขนาดก็ไม่ใช่แบบเบิดนะครับอาจารย์ลองคลิกดูตรงนี้ก่อนครับคลิกตรงตัวหนังสือปุ๊บเนี่ยอันนี้คือสีนะครับอาจารย์จะใส่สีไหนเขียนไหมครับอันนี้ตัวอักษรแบบหนาแบบเอียงอันนี้ขนาดนะครับขนาดเขาจะมีฟิกมาให้แค่นี้ครับโอเคนะครับอาจารย์ก็ใส่ให้มันสวยๆก่อนผมต้องการสีน้ำเงินอย่างเงี้ยเป็นมิดเดิลแล้วกันโอเคทีนี้อาจารย์ต้องการเคลียร์หน้าจอให้มันสวยๆโดยไม่ต้องลบตัวอาจารย์ติ๊กตรงนี้เลยนะครับตรงนี้อาจารย์ลองติ๊กนะครับปุ๊บB ก็จะหายไปเห็นไหมครับส่วนไหนที่หายไปติ๊กเลยเส้นนี้ก็ไม่ต้องเอาโพลีนะครับเอาไว้แค่นี้นะครับนะครับมีเวลา1 ชั่วโมงนะครับอาจารย์จะทำอะไรก็ต้องคิดก่อนว่าจะนำเสนออะไรให้ได้เยอะที่สุดนะครับอาจารย์อาจารย์อยากทำสมการโอเคครับจัดให้ครับเดี๋ยวเรื่องนี้ก่อนครับอาจารย์อยากได้กราฟอะไรอาจารย์โอเคครับวงกลมใช่ไหมครับโอเคได้ครับ
อาจารย์เซฟก่อนครับถ้างั้นเซฟไฟล์นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องกราฟกันโอเคนะครับอ๋อตรงนี้ครับนี่ปึ๊บหายปึ๊บอ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับนี่อาจารย์ต้องให้เขาเรียงแบบไหนเรียงแบบไทยอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับผมโอเคนะครับต่อไปนะครับจะมาเรียนรู้เรื่องกราฟแต่จริงแล้วอยากให้เรียนเครื่องมือการวัดก่อนนะครับทีนี้ลองวัดมุมก่อนนะครับอาจารย์วัดมุมนะครับวัดมุมก่อนนะครับเครื่องมือการวัดอยู่ไหนตรงนี้ครับอาจารย์นี่มีวัดมุมได้โอเคไหมครับวัดมุมวัดความยาววัดพื้นที่วัดสโลปโอเคไหมครับอาจารย์อาจารย์ลองวัดมุมก่อนครับวัดมุมก่อนนะปุ๊บนี่ถ้าต้องการรู้ว่าเครื่องมือใช้ยังไงอาจารย์เอาเมาส์ไปชี้ไปเลยแล้วเขาจะบอกว่าเนี่ยเลือกจุด3จุดหรือเส้น2เส้นเขาจะบอกอย่างเงี้ยครับอาจารย์เราก็ไปเลือกตามเขาสมมติว่าผมอยากวัดมุมเนี้ย IGH ผมก็ต้องเลือกเครื่องมือแล้วก็มาเลือกจุดนะครับหรือเลือกเส้น2เส้นแต่แนะนำให้เลือกเลือกอันไหนก็ได้ผมเลือกตัวนี้ปุ๊บมุมก็มาแล้วเห็นไหมครับอาจารย์ฝั่งนั้นก็จะโชว์อัลฟาแล้วเส้นทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะใช่ไหมครับอาจารย์ต้องเลือกครับผมต้องเลือกทวนเข็มครับผมอันนี้เขาไปคิดมุมภายนอกให้โอเคไหมครับถ้าเราไม่เอาเราก็ไปลบครับอาจารย์ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาตรงนี้ลบออกเนี่ย delete วัดมุมทีนี้เราลองเอา3มุมนี้รวมกันดูสิว่าจะเท่ากับเท่าไหร่โอเคไหมครับอาจารย์ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ sum angle นะครับอาจารย์ก็พิมพ์เข้าไปเลยก็เข้าไปเลย sum angle เท่ากับสัญลักษณ์นี้เราจะพิมพ์ใส่ยังไงว่ามันคืออัลฟาอย่างเงี้ยมันคือเบต้าใช่ไหมครับอาจารย์ตรงนี้ครับอาจารย์ครับตรงนี้นี่ตรงนี้นี่ไงอาจารย์ก็ไปเลือกเลยครับเบต้าอัลฟาบวกตัวนี้ครับเบต้าบวกแกมมาโอเคแล้วนะครับกด enter ครับแสดงว่าเรียบร้อยแล้วนี่นะครับเขาก็จะมาแล้วนี่เขาก็จะเท่ากับ180นะครับอาจารย์ขยับไปเลยครับขยับเลยขยับจุด G หรือจุดไหนก็ได้นะครับแต่ sum angle ก็เท่ากับ180เหมือนเดิมโอเคไหมครับทีนี้ก็อาจารย์ก็ไปออกแบบโดยใช้เทคเหมือนกับความยาวตัวเนี้ยนะครับทีนี้จะมีลูกเล่นอีกไหมว่าเฮ้ยถ้าเรามีปุ่มสำหรับซ่อนแสดงเนี่ยมันจะดีไหมปุ่มสำหรับเฉลยอย่างเงี้ยจะดีไหม
นะครับรอแป๊บหนึ่งครับได้ไหมครับอาจารย์ตัวนี้ชื่อตัวนี้คือเทคหนึ่งนะครับเทคหนึ่งคือตรงนี้ผมต้องการซ่อนแสดงเทคหนึ่งโดยให้มีปุ่มควบคุมโอเคไหมครับอันดับแรกนะครับก็แนะนำเครื่องมือตัวนี้ครับเช็คบ็อกเช็คบ็อกเอาไว้ทำอะไรหลักๆแล้วก็คือค่าบูลิตนะครับจะมี2ค่าคือมี true กับ false ถ้า true ก็คือให้มันแสดงถ้า false ก็คือไม่ให้มันซ่อนนะครับอาจารย์โอเคนะครับอาจารย์คลิกมาเลยครับแล้ววางตรงนี้ปุ๊บจะไม่ต้องไปพิมพ์อะไรครับเขาบอกว่าให้เลือก Object ที่จะผูกด้วยผมไปเอา Text 1มานะครับText 1มานะปุ๊บเลือก Text 1ปุ๊บ Text 1ก็จะมาแล้วแสดงว่า Text 1เนี้ยจะซ่อนหรือแสดงขึ้นอยู่กับบูลินตัวนี้กดโอเคครับกด apply ไปเลยปุ๊บจะเห็นว่ามีอะไรขึ้นมาครับบูลิน value ชื่อ a ถูกไหมครับนี่ตรงนี้ครับอาจารย์โอเคนะครับถ้าอาจารย์ติ๊กเครื่องหมายนี้ล่ะเป็นยังไงครับถ้าคนไหนไม่ได้ไปจับคู่กับเทคหนึ่งก็จะไม่หายไปนะครับอาจารย์ต้องจับคู่ก่อนนะครับโอเคปุ๊บเห็นไหมครับสังเกตว่า a เป็นค่าอะไรครับตอนนี้ false ถ้ากดปุ๊บเป็น true อีกทีโอเคครับได้ครับอาจารย์หายไปเลยใช่ไหมครับอาจารย์แสดงว่าอาจารย์ลืมเลือกไปผูกกับ Object ถูกต้องไหมครับอาจารย์ตรงนี้ครับอาจารย์อาจารย์ลบได้นะอาจารย์ลบได้เนี่ยตรงเนี้ยคลิกขวาตรงนี้แหละครับdelete เอาใหม่นะครับอาจารย์ตรงนี้เลือกนะครับแล้วอาจารย์ไปเลือกวัตถุที่จะให้บูลินนี้ควบคุมซึ่งผมไปเลือกเอา text 1โอเคนะครับกด apply ครับทีนี้อาจารย์ก็ลองคลิกดูนะครับโอเคนะครับโอเคขอหยุดเรื่องนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องกราฟกันต่อนะครับวิธีเซฟนะครับอาจารย์ไปที่ไฟล์Save as นะครับเซฟไว้ก่อนนะครับSave as อาจารย์ก็พิมพ์เข้าไปเลย1นะครับก็ไปตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็เปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับเปิดหน้าต่างขึ้นมาเปล่าๆอย่างนี้แหละนะครับแล้วอาจารย์ไปเซตค่าให้เหมือนผมนะครับเปิดหน้าต่างขึ้นมาเลยครับผมปิดแล้วเปิดใหม่หรือว่าไปที่ไฟล์ New Window นะครับเรื่องกราฟของฟังก์ชันนี่ขอ2 นาทีได้ไหมครับอาจารย์พิมพ์สมการเข้าไปใน Input Box ครับเดี๋ยวกราฟมันจะโผล่ออกมาโอเคไหมครับพิมพ์แล้วไม่โผล่ลองพิมพ์ใหม่สิ
หมายถึงอ๋อยกกำลังอาจารย์ใช้ตัวนี้ไหมครับ x กำลัง 2สมมติว่าผมต้องการ x กำลัง 2 บวก 3 นะครับบวก 1 แล้วกัน x ยกกำลัง 2ตรงนี้นะครับอาจารย์อาจารย์มีปัญหาหรือเปล่าครับเดี๋ยวเหมือนจะล็อกไหมครับครับผม create slider x ครับอาจารย์ไม่ใช่ s ครับครับกดปิดก่อนครับกดปิดอีกครั้งหนึ่งครับโอเคไหมครับอาจารย์มาถึงตรงนี้ผมก็จะสอนอินทิเกรตเลยนะครับอาจารย์โอเคผมต้องการเอา upper sum ก่อนนะครับไล่ทีละ upper sum lower sum นะครับอาจารย์ผมต้องการนะครับ upper sum นะครับจาก2ถึง-2ถึง2นะครับอาจารย์พิมพ์คำสร้างสไลเดอร์ขึ้นมาก่อนครับอาจารย์สไลเดอร์ตัวนี้แนะนำเลยนะครับจะไม่ทันสไลเดอร์ปุ๊บ a นะครับจาก0จาก1ถึง30นะครับเพิ่มขึ้นทีละ1นะครับสไลเดอร์นะครับโอเคทันไหมครับอาจารย์โอเคครับรอก่อนอาจารย์เลือกเครื่องมือสไลเดอร์ครับอาจารย์ครับครับผมจะเล่นมากไม่ได้ครับอาจารย์เวลาอะไรเหลืออีกเราได้2เพิ่งได้หน้าต่างแรกนะครับอาจารย์มันมีอยู่5หน้าต่างนะครับเพิ่งได้หน้าต่างแรกนะครับอาจารย์อันนี้คือยังไม่ครึ่งเลยครับหน้าต่างแรกเหลือปกติผมอบรมสั้นที่สุดก็คือ2วันนะครับอาจารย์ใช่ไหมครับอาจารย์คำสิง2วันนี้แทบไม่ได้อะไรเลยครับโอเคนะครับกดโอเคนะครับทีนี้ไปที่ input bar พิมพ์คำว่า upper ผมพิมพ์ไม่ได้พิมพ์อักษร3ตัวนะครับเขาก็จะขึ้นมาให้เลยโอเคไหมครับupper sum ผมชอบตรงนี้แหละครับผมจำโค้ดไม่ค่อยได้upper sum ฟังก์ชันไหนครับฟังก์ชัน f นะครับกด f start ที่จากไหนครับ start ที่ไหนครับจากนี่นะถึงนี่นะโอเคนะครับจาก-2ถึง2ทีเนี้ยจำนวนแท่งจำนวนแท่งให้เป็นสไลเดอร์ a พิมพ์คำว่า a เข้าไปครับอาจารย์พิมพ์ตัวอักษร a เข้าไปอาจารย์เกิดอะไรขึ้นครับ
ไหมครับกด enter เลยครับอาจารย์ปุ๊บอาจารย์ลองเลื่อนดูครับ A คืออะไรนะครับอาจารย์ก็ลองเลื่อนดูปึ๊บไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์เดี๋ยวโอเคอาจารย์ต้องลบออกก่อนครับข้างหลังนี่ลบออกให้หมดเลยอาจารย์มีปัญหาตรงที่ใช้สั่งนี่ตลอดเลยโอเคได้แล้วครับผมครับผมอาจารย์สไลเดอร์ไหนครับอาจารย์ขยับเลื่อนเอไปสิครับฟังก์ชันไหนครับพับเพื่อซ้ำอาจารย์อยู่เหมือนเดี๋ยวนะครับอาจารย์ดับเบิลคลิกตรงนี้ให้ผมหน่อยครับF ตอนนี้ F อาจารย์เท่ากับ5แต่อาจารย์ต้องเป็น G ครับฟังก์ชันอาจารย์คือ G ครับผมเดี๋ยวลบ F ออกแล้วก็เติม G ใส่ครับอาจารย์ครับผมโอเคกด apply ครับกดโอเคครับอาจารย์ลองเลื่อนดูครับสไลเดอร์นะครับอาจารย์ถ้าจะวางแล้วอาจารย์คลิกขวานะครับลากไปเลยครับผมโอเคนะครับอันนี้เรื่องของกราฟนะครับตัวซ้ำไม่ต้องเท่ากับครับF เดิมคอมม่าครับคอมม่าโอเคได้ครับครับอาจารย์เดี๋ยวแป๊บนึงครับครับอาจารย์เดี๋ยวรอสักครู่ครับอาจารย์หน้าจอหายใช่ไหมครับอาจารย์เมื่อกี้มันมาอาจารย์ติ๊กนี่ครับติ๊กตรงนี้ครับผมติ๊กครับมาครับอาจารย์ครับนี่อาจารย์ก็ไปสไลเดอร์มาวางไว้ครับตัวนี้ครับสไลเดอร์คิดว่ามานั่งใกล้ๆอาจารย์หน่อยครับเดี๋ยวผมให้น้องมานั่งประกบนะครับอาจารย์ครับครับผมโอเคนะครับผ่านไหมครับผ่านนะครับต่อไปผมจะแนะนำใน spell sheet นะครับ spell sheet เลยครับอาจารย์ข้ามไปเลยนะครับอันนี้อาจารย์พอรู้คร่าวๆแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับส่วนโค้ดนะครับอาจารย์โค้ดอยู่ตรงนี้ครับอาจารย์เฮลตรงนี้อาจารย์อยากรู้อะไรไปค้นที่เฮลนะครับอาจารย์จะพิมพ์โค้ดเข้าไปเลยค้นที่เฮลนะครับอาจารย์คลิกตัวนี้ออกมาปุ๊บสมมุติว่านี่มีคำสั่งอะไรให้บ้างนะครับ integrate เนี่ย integrate เขาจะมีมาให้โอเคไหมครับอาจารย์เขาจะมีบอกว่า integrate เขาต้องการอะไรบ้าง integrate ต้องการฟังก์ชันนะครับหรือ integrate ต้องการฟังก์ชันนะครับแล้วก็เริ่มต้นที่ไหนสิ้นสุดที่ไหนโอเคไหมครับแล้วก็มี integrate between function ด้วยนะครับอาจารย์โอเคนะครับไม่ลงลึกเท่าไหร่นะครับอาจารย์แต่ให้อาจารย์ไปศึกษาเองไม่ยากครับอาจารย์ครับทีนี้ไปที่เมนูไฟล์ครับอาจารย์ไฟล์ new window นะครับแล้วให้อาจารย์ไปเลือกที่ spell sheet ตรงนี้ครับspell sheet นะครับหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงครับตรงนี้กดตรงนี้ครับผม spell sheet ครับผมหน้าตาของ spell sheet นะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอาจารย์ปิดกราฟิกไปเลยนะครับปิดกราฟิกเลยเครื่องมืออาจารย์สังเกตเครื่องมือเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ
เครื่องมือเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับเหมือน Excel ครับอาจารย์อาจารย์ลองคีย์คะแนนก่อนเรียนหลังเรียนนะครับเอานักเรียนสัก10 คนนะครับก่อนเรียนกับหลังเรียนนะครับแล้วเราลองมาเทสลองดูนะครับเต็ม10นะครับอาจารย์เอาสัก10 คนได้แล้วครับเอา2 คอลัมน์อย่างนี้โอเคนะครับอาจารย์ครบหรือยังครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับทีนี้เราจะมาทำทีเทสก่อนนะครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับอาจารย์เสร็จแล้วนะครับเสร็จหรือยังครับอาจารย์เสร็จแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครอบเลยครับครอบเลยนะครับตรงนี้เลยครับอาจารย์เห็นไหมครับตัวนั้นเป็น one variable analysis ก็จะเป็น t-test นะครับตัวนั้น t-test 1 กลุ่มนะครับแต่เราใช้ multiple ตัวนี้นะครับเขามีอะไรให้บ้างโอเคข้อมูลจากที่เราเลือกไว้ก็มาอยู่ในตัวนี้นะครับเลือกแล้วกดนาไลท์เลยครับอาจารย์กดนาไลท์เลยกดนาไลท์เลยนะครับปุ๊บขึ้นอะไรมาให้ครับอาจารย์บล็อกพอร์ตถูกไหมครับขึ้นบล็อกพอร์ตมาให้แล้วทีนี้ยังไม่มีข้อมูลค่าทางสถิตินะครับอาจารย์ก็มาเลือกตรงนี้ครับปุ๊บมาแล้วนะครับอันนี้คือสถิติพื้นฐานนะครับมาให้ครบหมดเลยนะครับแล้วไปเลือกสถิติครับอาจารย์ใช้อะไรครับอาจารย์แพร่ใช่ไหมครับอาจารย์โอเคนะครับติ๊กไปเลยจะสังเกตว่ามันมีแอนโนวาให้ด้วยนะครับอาจารย์ตั้งแต่3 กลุ่มขึ้นไปใช่ไหมครับอาจารย์แอนโนวานะครับโอเคนะครับอาจารย์ใช้ได้นี่ขึ้นมาให้แล้วเมนเดฟเลตนะครับก็จะมีให้ด้วยมาไหมครับอาจารย์ครับผมครับกดครับผมกดนะครับรบกวนอาจารย์ครับผมนะครับกดตรงนี้เข้าอาจารย์ปุ๊บนี่อาจารย์ก็มาเลือกอาจารย์ต้องการเทสอะไรนี่เรียบร้อยครับอาจารย์มีมาให้ครบนะครับโอเคนะครับมีค่า p value ให้นะครับตัวนี้นะครับใน SPS ก็คือจะขึ้นค่าเป็นค่า sig นั่นเองโอเคนะครับตัวเดียวกันครับผมค่านัยสำคัญนี่ก็ t
นะครับSE แล้วก็ Degree of Freedom โอเคไหมครับโอเคไหมครับอาจารย์ทีนี้นะครับปิดหน้าต่างตรงนี้ไปเลยนะครับเราลองมาใช้ regression ดูสิครับอาจารย์เขามีให้นะครับหมดเวลาหรือครับอาจารย์กำลังมันเลยครับอาจารย์ครั้งที่1ใช่ไหมครับอาจารย์โอเคครับโอเคครับอาจารย์เดี๋ยวขอเรื่องสุดท้ายครับ regression ครับอาจารย์การวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิตินะครับตัวนี้นะครับปุ๊บตัวนี้ครับ two variable regression analysis นะครับปุ๊บกดเหมือนเดิมครับ analyze นะค่าสถิติก็จะมีให้นะครับให้ครบหมดเลยนะทีนี้ให้อาจารย์ไปเลือกโมเดลนะครับว่ามันจะเข้ากับโมเดลไหนสมมติว่าผมลิเนียร์ปุ๊บเราจะรู้ได้ไงว่าโมเดลนี้ดีไม่ดีดูจากไหนครับอาจารย์ R square นะครับถ้า R square สูงนะครับค่าความเชื่อมั่นของเขาจะเยอะนะครับตามไปด้วยนะครับสังเกตที่ R square ตัวนี้ค่อนข้างที่จะยังน้อยอยู่นะครับอาจารย์ก็มาเลือกตัวใหม่ตัวนี้ได้ไหมโอเคเพิ่มขึ้นแล้วนะครับอาจารย์แล้วเขาก็จะมีสมการพยากรณ์มาให้ด้วยตรงนี้นะครับอาจารย์อันนี้ล่ะจะเพิ่มขึ้นมานะครับความสัมพันธ์ของเขานะครับตัวนี้จะดูนะครับเราก็ได้แค่2มุมมองนะครับได้แค่ตัวที่เป็นกราฟิกกับตัวที่เป็นมุมมองของ Spreadsheet 3D ยังไม่ขึ้นครับอาจารย์ 3D มันกว่านี้อีกครับ เสียดายนะครับเวลาน้อยนะครับอาจารย์ปกติก็ต้องอย่างน้อยก็2 วันแทบไม่ได้เลยอะไรเลยใช่ไหมครับอาจารย์คำสิงนะครับที่ชั่วโมงเดียวได้เยอะได้ทั้งหลายอย่างครับพยายามให้ได้เยอะที่สุดครับโอ้โหใช่ไหมครับอาจารย์โอเคครับใช่ครับวันนี้เร็วนะครับคนผู้เข้าอบรมเร็ววันนี้ผู้เข้าอบรมค่อนข้างที่จะเร็วโอเคเดี๋ยวอาหารที่กลับไปจุดชั้น2ครับแล้วเดี๋ยวบ่ายโมงเรากลับมาที่นี่เหมือนเดิมส่วนของซีเควนต์มาด้วยนะผมขึ้นสัก10 นาทีซีเควนต์ครับอาจารย์ได้เอาสักหน่อยครับอาจารย์อาจารย์ไม่หลังอาจารย์เสร็จที่อาจารย์บอกว่าให้มาจอยกันเดี๋ยวตอนบ่ายอาจารย์คำสิงห์จะมาในเรื่องของซีเควนต์นะครับซีเควนต์นี่ก็สนุกครับอาจารย์ซีเควนต์อาจารย์คำสิงห์จะขึ้นซีเควนต์ตอนบ่ายครับครับผมโอเคครับอาจารย์ผมไม่มีแล้วครับตอนบ่ายแล้วอาจารย์ขึ้นเลยซีเควนต์นะครับอาจารย์โอเคครับอาจารย์ครับผมได้ห้องนี้ได้ห้องนี้ครับ10 นาที 15 นาทีได้แบ่งกันนะครับอาจารย์ครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยวอาจารย์เรื่อง3 มิติเลยครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์คำสิงจะเอาซีเควนซ์3 มิติผมให้พูดสำเร็จด้วยโปรแกรมสำเร็จเอาไปใช้เรียนให้เขาสอนให้ทำครับสอนก่อนครับอาจารย์ถ้างั้นเขาจะไปแก้โค้ดแก้อะไรยากเดี๋ยวสอนให้ทำเรื่องพวกการคลี่อะไรง่ายๆครับอาจารย์การสร้างทรงพีระมิดการสร้างพีระซึมครับผมครับเอาอย่างนั้นครับครับเป็นแพรครับอาจารย์ครับเป็นคู่เนาะกดตรงนี้ครับเดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บนึงแล้วก็กดนี่อันนี้ location ใช่เมื่อกี้กดลืมไปแล้วอ่ะตรงนี้ครับไม่ใช่ครับอาจารย์ตัวนึงตัวสุดท้ายครับตัวนี้โอเคครับผมทีแล้วก็สถิติครับใช่เลยครับตัวนี้คือสอบก่อนเรียนหลังเรียนอันนี้คือใช้ได้เลยครับผมใช้ได้เลยใช่ครับอาจารย์ครับใช้ ครับตัวนี้ฟรีด้วยครับอาจารย์ต้องแบบติดลิขสิทธิ์เยอะแยะแล้วแต่เราจะครีเอทงาน